Disama Central Reserve Forest Madat Longri mate Wildlife Sanctuary angkang ahokpet dolonglevek pulote Marweng, Waijung, Langtherun Rubber Bagan lapen Pranpi Apple Buguri abagan chiri pharo pharo sose adim tharle damdet tha pusi Jilangso arat ning kangsam-se alamthe chepaklang. Disama Central Reserve Forest pirthe kelir sangsang alir alon kemesen abotor bokan monit ok pran lapen chethe aphan kenangsot nei oxygen atomon kangthir kapajapjir longji aphan arsikjit akemang dam kedamtang British akai ahut pen Disama Central Reserve Forest rai tekang. Lapen puthot kedamtang apor ahut man kedo KAAC kachari kethe keding atum chedondunsi Disama Central Reserve Forest angkangpi arlo anke Marat Longri Wildlife Sanctuary atheke teke ingnar thijok phakleng votek vosum marat mareng api atum pachupan pachujuiji aphan kepanongpi mate keraipi adim pusi pangdaklo. Bonta labangso Wildlife Sanctuary kehoktang aron komat lok karkam. Lapen labangso Disama Central Reserve Forest ke Marat Longri Wildlife Sanctuary pu chinilor aphi keraikom nangji alar thengpi thengphrang kepavir nampi namdur kaparu kapangthai dang asai kacherapdun abangphu bangphi kedo kokra aning hangtik hangtik devak mate rubber ke-e katikima lapen lahai rubber bagan ahemphu komatma aphuthak ke mo aporsi chinipo. Tangte man kedo jakong kethe parpik Team Karbi Anglong KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang forest atum aphan kapinkhat ateng pen mena asai cheklemsi Jilangso ahavar Karbi Anglong East West ahavar rong atok ano pen kevang alongle phelang kave chongdat chotelo chot thenglo han chojor chot pen hemtun choboche a-Karbi arat ahem arit Thangthang achiklo niphai 17 arni monit kacho-e kachosom kove arong athe seri arong do-an hem rit kave kadokave kedo-an JCB pen tharle pidam-etlo. Tangte Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje Jatir Mati Bheti alamthe ateng pen ko-ansi khei longri longpat kachinghon angthek doma avema pangbar dam-e. Athe katharlevek nangji adim tharle damde lapen Marat Longri Wildlife Sanctuary Disama Central Reserve Forest angkangpi arlo alom ke sai tiki longle, thengpi thengphrang pi longle, nampi namdur paru longle pulo tangte haladak tangka maha kedo akhei adat kangchok longklang keplang kiphi atum abangke Disama Central Reserve Forest Wildlife Sanctuary angkangpi angbong arlo along thot amat Langkaijan ahavar Arlong Pharla apranpri along hanpre pharo pharo sose angdang kethe apel abogori bagan lapen Diphu Cheksolangso Phumen Ingti arong pen damchot Chinthong Tokbi arong adunghet Disama Marweng Mar akhei arong adung arai vang Waijung Langtherun alom hectare pharo pharo sose ACF forest officer lapen ari sangho atum rubber abagan kedo-an lahai alongle adim along ta pi apotsi tharle damdedetlo pusi Jilangso arat, pi apotsi tharle damdedetlo pusi Jilangso ahavar kedo a-Karbi arat atum ning kepung thektik erset prungset alamthe pherangke athengno nangpat. ACF forest officer lapen ari sangho atum rubber abagan kedo-an lahai alongle adim along ta pi apotsi tharle damdedetlo pusi Jilangso ahavar kedo a-Karbi arat atum ning kepung thektik erset prungset alamthe pherangke athengno nangchepaklangdun rinti. CM akehai Tuliram Ronghang ke ladak wildlife arlo ne ma angtan lo ne Arlong Pharla along ke ladak ke ko-an ne chi 10,000 ne hectare alongle ke alangli ke apel buguri abagan si non keklem. Ake aphan kitur ingjar sese sese lason anta keklem lake ilitum Karbi akhei aphan kechinek lo bo. Haladak Kuki akhei atum keplang ahem abuilding hem chardon kechikim. Non dak nelitum ke sarnung kechidi aphan phelang anta cholongdun thekthe. Kopine a So, ahavar along nanglitum pherangke abitung kevang dak nanghumri ke choro pariklo. Lapen dak nelitum Jilangso ahavar non pini arni akesung kadokave ladak ilitum Karbi Anglong angkang an ke kebi kethe anta sob arjulonglo, theklonglo, la social media lahai viral lo. Sitame lapu-an ke ilitum Karbi akhei aphan ekechenek ke komatching asorkar ha dak ilitum Karbi Anglong district aphrang ke District Council pulo, pini arni an ke Autonomous Council. Lapu-an aningkan 60, 70 pardet arta dolo sitame Karbi akhei aphan rat chari asong, council kechari asong atum ke lapu-an kechenek abang ke thekdun-ik longle pinlang ba chetong vangve pinlang. Sita penang aningkan pini arni ke lapu-an non kechari bom asorkar abangphu atum, non la rat chari asong atum Karbi akhei aphan kechenek ke non kedobom asorkar atum aphansi thekdun-ik longlang. Lapen son thakthak si kaprek kaprek a-Karbi akhei, a-Karbi arong si son thakthak eviction ke pini arni anta non anta paphlut phlepin lasonsi dambomlang. Sitame keche kebe parok aso asim parok atum kedo adim, aron re pen kedo adim along ke pini arni anta la alanglitum eviction dam thekthe. Daka kerene High Court pen, Supreme Court pen pu order alo vandong otdong council along biham anta non an anta alanglitum eviction ji aphan ahem arpong eviction notice pu pabon dam phlap pu ta klem thekthelang. Sitame ilitum kopi apotlo ilitum Karbi akhei aphan abang ke pokpi pen keber pu sarlamthe ason non puta lason eber rorop eber sisi lasonsi klem keduk kelak arat aphan kebi kethi atum non pini arni jo non ke becheng biri apor, hem ave, rit ave, non osomar pen kebi aklim angphar pen kedoji kethakji konatlo, non ta thengpi arum lo arvo pensi monit atum chepatibinsi ajo anerlo mek kejang kebebe kecho kejun sitame lasonsi non ladak nelitum along lasonsi do, ladak Jilangso ahavar along. Lasi neli pudetji la Forest Department atum ta a-ot-e lasonlo keklem, ahoklo alanglitum nelitum aphan nangpu ke ladak ke wildlife ahavar, dak ke Marat Longri pulo. Sitame non kechari bom ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kedobom CEM akehai Tuliram Ronghang ke ladak wildlife arlo ne ma angtan lo ne arlong pharla along ke ladak ke ko-an chi 10,000 ne hectare alongle ke alangli ke apel buguri abagan si non keklem. Alangli non ta aton aton LP daba atruck truck si non ta apel buguri ke supply. Ladak ilitum ahavar along kali, ha konane UP, konane a West Bengal, lahai si lahai apel buguri alangli ke chojor dambomlo. Sitame ladak keduk kelak arat atum aphan ke ladak ke ingnam paru longle pusi alangli ke pirthe alangli dak Forest Department atum aphan hukum pipo, dak Forest Department atum abang ke rong aso aphan nangpachinek nangpahololo. Sitame lachot kelang Forest Department amonit mar-iklo, ladak la vajung pen vang pu para-iklo, kopilo Chirikengdang anat, ladak ke inut Forest Department amonit lo, ACF abangphu lo, lake Forest Officer lo, la alangli non ba kene rubber abagan keklemlo. Ante ilitum keduk kelak arat atum aphan abang ke ber sit pen tong kechok puma. Ilitum ta monit bonit atum ta keduk det kelak det putame alanglitum son thakthak kecho kejun nelitum ta son thakthak thangba nelitum ta jontu kali, janwar kali. Ahok hak ladak Jilangso ke wildlife ahavar, ladak ke Marat alongri pu jongsi kipuvek pulote alanglitum abang ta klemkledet nai. Alanglitum klemkledet pen pulote nelitum keduk kelak arat atum ta nelitum ta pulote klemkledetji. Sitame aphrangsi alanglitum abugri abagan, arobor bagan lahai si phridet tha, la-ansi nelitum ta dak Jilangso arat do hamphang do-an tame nelitum dak pen oji. Sitame nelitum alanglitum ahava abagan jongsi chiphri phre pulote kai 30 tame nelitum ladak batai 30 batai 100 eviction vang tame nelitum ke thurthe lapen dak pen o-e. Ako ke kedam nangji pulote aphrangsi alanglitum abugri abagan holadak chethakledet tha, non ma JCB hum pharo pharo ponra laso abugri aro arobor lahai thakle-et tha, anle alanglitum lale klemlo, la-anlo pulote nelitum ta thurji. Non ladak nelitum kove erong rong ni nelitum cho-elo. Chongda chotolo pen tangka sekai si hini chopangrum pen kove arong nelitum chonamlo, chonam choret pen nelitum cho-elo. Mo ethe theni bak cholong mene osomar a mo eso esu atum aphan eson bak avarsai doji mene pu kecho-e chosom akove rong anta pilaplo panlaplo, kipi kepan chot kalai, la Forest Department atum ta lapu-an ketang nak kechiplang thu. Akove arong aphan ketur ingjar sese sese. Lason anta keklem lake ilitum Karbi akhei aphan kecheneklo bo. Non langtha hola Singhason, Singhason ke holadak ke ke-irlo ke holadak ke ke-irdam abang ke Tiger Reserve lo. La holadak ke ha ko-anlo ningkan 90 ra 420 ne laso aphrang pensi hadak ke Tiger Reserve pulo. Ante Manipur ham Myanmar pen kevang a-Kuki atum haladak ke kesomphro ke amek chechardunde ma la council kechari kethe keding atum? Hadak pini arni eviction damlo ma? Bang hanso akhiti kechoklem ahapre pharo pharo non haladak Kuki akhei atum keplang ahem abuilding hem chardon kechikim. Non dak nelitum ke sarnung kechidi aphan phelang anta cholongdun thekthe. Kopine atubong arvo pensi sarnung chidip, pine aplastic pirpal chonam pensi sarnung chidip. Laso ahem baret barat si alanglitum abangke a-JCB, a-machine pen anujok kerot, arpong kerot, a-JCB kepatong, laso nangkephri ke lake kechokche thektik aron lapen rat chari asong la council kedo atum abang lak abangke kechokche kelele dam thektiklo. Hante hala Phelangpi along ningkan isi soselo, chuneng kedamtang Thangthang achiklo tarik 20, kopiloma Matipung la Arboretum Habe Langkung laso kopilo auditorium hall along tarik 20 arni kadokave ilitum Karbi Anglong arat chepangrumpet pen haladak mei dolo. Laso amei arni ke CEM Tuliram Ronghang kechechak ke penap ke tarik 21 lo apot, tarik 21 pen ke eviction a-notice nelitum ketar dampo, hem rit kephripo pu ningjedet rat angno chechakdet pen pini arni ante Phelangpi abihar